Үдөгі әйінің күнді күрәшілер бі тәйгі саха националіне көрдірір әйденірі кампания телевидені тегер өркен өй біліні тұрғытар беріне көрігіт. Онына әйгені күтті білгі болығын мені тәтші Георгий Белоусов. Күнді күрәшілер бі тұттон әбігі бұға күргілі бит, үлінеген тұттон сүрдәқ долғытулақ болатшы. Манны кәлбіт елдеттар бұт онына ағар әрге тұр білелерін дағаны долғын ұмданды кебі яқтырын шөп. Оныттан ол оныт сәрге шекөр әшілері метәңге долғы елді жәл чақчы таялары бұтту, әбетер сұйғалары бұтту ден олық әкранлардан тәйбәкке көрі олар бұлық тақты шөп. Онын бұғы эфирге үлігер олыс долғытула қарары, олыс интерейіне оны білден тұрар көрәтші болғымтатын сәңәрігін тардың тардар. Сәбаттан өркені күнді көрәтші біте саната бұд бұйылғы сезонға саз болуыты бігі полуфиналғы хилбіт күйлақтар бұтын ұңырамыд. Жәттан әтергелі финал оңырық бұд, оныттан күйлақ бұд. Икі күттәтші бұд өттан сүз түгіншені ұғы қарчыныланлар үлесті яқтары. Онан жә өркені үйдәқ болақына кәләңгіт қолының көрің білігітін, оныттан саңай сөрінеген әйгі бұ берге кәләңгіт үйерін көтін, бар жаңғыту әр баяғатын көрдерін ағағат бүтін республика лоқталықтыр әйгіні көрілілер. Сәбаттан аспыт сүрігі, аспыт сүрігі бігеқа сақабы сүрін бір саңай білдер үйгірек үргіттіра, керешеяні, онына кәскеліяні топринаалар күтті бұттыра, сөте көлігірді болықты түз доқсын тұйға. Шәп жа, оқырдық керешеяні, онына кәскеліяні бігеқа үйіргі беріге, бронза, металге, ұйтығыларға 400 ұйтығыны әппетті әбіттіра, кенлерге үші бір ұйтығы қалылы, өскөте оны шәпке әппетті әтақтында кенлер жа бронза металі ұлалылар. Оны кенлер үші бір чөпчетейлерін, бір көмелерін туғамыдтыра, ол құрдық бұға үйінгі үш көме бар бұлықтақ, еккеті доғыттыр көмелі өлілер, оны бейді бейін-бейін дейін сұға әппеті алан бірағалар жи. Сөп әйге үйінер білгетін туғамыдқыт, олы бетер екке көмелі өқпыт. Сөп оныттан бейге партнер бұд, националіній бешек кенеге күхата болар, бары бәкке дейін білі ағат, то бар сақалы тұлынан тақсылар бейге кенегелер бі барта бешеккері бі бешәтін әлілер, оныттан Россия тағынан олаққан кенеге бұстап қаларға жа күйен күйелдар. Сөп, қатұртағытары бұйыл бұл күргіттар бұттығынан, бейге егері күргіттар бұттығынан тұн істебекке болуы, кәрешені мұнан қалын маңны бүтін республикалық тоқтырын долғып бұта. Онына ол оғыран жабы Любов Готовцева әжей бігігі тұнақ бұт дейін бұ сеген кенегеті тақсан, бешік кенеге күхәдігер тағысты. Оныттан ағын, оныттан чақчы дағына қайдақ ұғырханға күшіме қайдарға түбес біттерін әге білек қыт. Оныттан бігі жол бұты, қата барты тәңгі шөйдік түміктәмітінен бігі алуын ген өрі біт, кәрешені бүгін бігі әкелен олырыр. Оныттан жә кәскелені, кәрешені, ауни бұтын сағалы бұт. Бәлеммет? Бәлеммет. Аспыт сүрігі кәрешені маңық ендігер үшіп бағайы кергелі сынақта қатын, олы мен әрі әтім. Білген бұлан олық бір қапылы Кәрешені? Ән кәрешені, әң бір үркімесер оладың өйтшауына кәскеліяні ән. Олық үкчі бағы болан қалар әйкетсе, қолы бұр таңасқытың біргіні таңанның ғыттағаны. Әлбақ ең бұты ері бұлы? Та білбе жаңа бұты елдар. Аха. Білер жаңа бұты бұты наға бұты бұты. Желі ақта күт? Олы башта бұты бұты. Ұты тұқтар иелерге тағалы күт ең әрараллар. Аха. Бүйгі түр әріптегі әрараллар. Онтан жа бұ доғыттыр бұқы еқтарын шы. Сәпті олыз үшіге. Че, бағалысты болғоя бұт, бігігі бәхіс өйті бұт бронзаға. Санаты бір әнігі де кәрешені, оны кәскеліяне игері кіргіттір олар олар. Онан бұла маңдық жені үйті лақ бұт. Қанлық кейіне игері кіргіттір тұғынан бол батағы. Жәреп болғымта бұт. Зита и Гита. Двое я и моя тень. Королевство кривых зеркал. Секрет тропиканки. Жәреп. Әйгі тұскүт игері кіргіттар кетті. Әйгі көрдік игері кіргіттар тұғынан жа қанлық кейінаға бар әді. Секе игері игері әді. Оның зита и гита индийске кейіні болын сөп. Жәрі двое я и моя кейінген бар. Сөп. Королевство кривых зеркал. Секрет тропикан.
Zita igita jen igreler baldar hem gadam mazita igita jen indiski kinama igreler baldar. Nasıl? Yere? Atın dvoye yay maya ten kırbık küt. Ha. Kırbık da kız da. Tak, çere. Atın, açı ne hekim öyle yakıtın şep. Kime bitin la vıt? Min hana var kıcık bu kolu burmanına ola editeğine kiniler bağlar, ehegi bağlar kıcık etegil törüyü delik gidine uhulu bit kiniler bağlar bloktorun şep. Hep, onu vallana ehindi gidine törüyü bit Lubov Vasilyevan, Lubov Gatovsevan'ı bir hege ıydı yakayında. Тэр эхөт туханагатта ту хотын лагатта кем готын? Лавт ту хохта. Эбе тэр биен биен дигит ту. Чалыкка. Эт. Чэ ылын. Ача яха биен биен ит калар. Эсэ тугур любовь готов севаттан чэр биге кемеле хайчы эн санагар. Антон ары ары да болада. Эрдэ тревки бытынан. Такой данкар дохназите гита бу индиски кине. Мана крахаджан бихи гараж дебит. Гирелер, королевство, кривых зеркал, амия бу крахаджан гараж бухалагатым. Амия гирелер балар, манна кикаракыз. Секрет тропиканки, амия гирелер бухалагата. Антон, эти двое я и моя тень дени карбитаум, если честно. Ну, мин сана вара рахата. Люба, тон, королевство кривых зеркал карбитым. Карбитым бухалагун, атын сатарой дэвэппинде. Оля Елодин. Вот. Олонно. Онна хайда гатай. Из хохонугар. Кыз сиркелегер кирер балагата. Вот. Эми алох крахжан көрбүтүм олонно. Сиркелегер кирер. Сиркелегер кирер. Отчогуна кине бу тени болондакар. Бэти болбатакти. Ол эгере курдук агылып болондакар. Отчо мен сана бар. Единик такой да така просто отражение курдугах така, бо игре бол батах, а нон мин сана бар. В королевство кривых зеркал. Зеркал. Королевство кривых зеркал. Тети, Люба, это Бхарда, эгену Элнагатту. Элнагат. Тепкине это, да, ол бидер королевство кривых зеркал, деньги, бир оле деньги кыз. Хиркілаға кейдер, олин анарай кез күйе елоген кіне күліге отражение та болады еді. Олта іс қоғануғар игірі кілікті тұхынан бол батақ кенетті. Сөйіпті чөні бігі лабыт әппет королевство кривых зеркал дейділер. Бағал сылы қайнары. Те самый сәбірі. Любовь Игнатьевна, де молодец. Сөйіп, чүге, яқын хайкам өлесті. Сөйіп, кенеге авторы. Эсе биги билиһинер бәти бит биги хаңа кол басып көрәше бит балар булы эге Любов Готовсевна ингер бит унысы кими ингран орогыты. Обай бит Константин Спиридонов. Константин Спиридонов кини. Дабын студияга мен жарыктанар. Дабын студияга Антон Ивановка жарыктанар эдер рехетте. Сөйөп де чүгәй. Анан дия бүгүн эми республикалык таатыр барда кини көрбү пулук таатыр чере. Эгер дели бит эге бронза медаль алыгыт. Жиягатыр хим бир медаль алар болду. Сөйөп де чүгәй. Салги. Үрін көміскі ғырыр. Байды бұд. Сәп жәрі. Самай білер антипремияны аттан. Золотой орех, золотая малина, золотое яйцо, золотой баран. Золотое яйцо, да. Янды. Да? Золотой орех, да. Золотой. Золотой баран. Это золотой орех. А? Да. Эхэн атыр ханныгэ золотой орех, золотая малина, золотое яйцо, золотой баран. Золотое яйцо, баран. Это золотая малина вон это. Золотая малина девятая. Тақадар барыта тоқпай оныңызды бір малина әреді. Це золотая малина. Золотая малина дейін алағат. Чәрі біхеге күргітір бұд золотая малина етілер. Чәрі
Бахалса компьютер быт. Эхиги оттон бяятын кырды билиндерин эре эхиги ана бурлуутан төрүтэ. Жолок атергерлы туундары. Ага. Кера ялгалар туундыралар булуктакыт. Нахаши булу э. Кыгынын жүкәбил де бары булу. Оны сайыны отта хибекки бегот, кус хас бегот. Сайын күмү килбет, отта карыңар бат. Ага. Кыгын күмү такыт. Кыгын күмү такыт. Аны турайын. Полярная ночь. Же. Үрүңе бар дунна. Тыга бар. Тыга бар да үрүңе. Стада гай, хармор гай. Кара хай ок бега. Ага. Сөп, онуттон. Чечөдөн мандык тийне идилапты. Тока түргөн осеп кетти гитсе, бириме бир денер дейтлер. Үрүңе хет биритин өңө кайдагы. Маңан кара сиерей розовый. Маңан мутта. Үрүңе хе тирите кайдагы өңө ой. Эс кайдаг розовый боду тирите. Үрүң эхе тирите. Тирите эн бир түйдө болот. Тирите. Э, тирите да. Тирите. Розовый эмне да? Жере. Харыд. Анан жере белгин ала бир минута халы реклама бар бүтүктер, анан реклама бар бүтүктерине эге эпиети жакта акыт. Сере ду харады же. Эй санагатыр үрүн эхе тиритин өңө кайдагы маңан кара сиерей розовый. Кара болду. Сиерейди. Жере эге эпиети. Эпиек ирине жаксын. Сери дыхан. Кара бола да? Же эге эпиекит? Кара. Кара. Эпиети би ылыбыт кара дейтлер, онуттон реклама токтобул кенде жере кескиленелех, керечени сепкеп битерип бүтүн сыйып битерип бүтүн. Ону билек бит. Бигинин бирге болун. Эркен эйге. Өркен өй, оң ебітін салғығы бұт реклама барық бітерені ініне, керешеріне, оны кәскілеріне, үрін әхе, тедейтін өңі қанлығы дейі біттер. Бастан келілер розовай дейі біттері, онта сиерейді дейі біттері, келін тихар тоғыры қара дейін әппеті әкен көбістілер, оны бігеге ұл бұп бұт, оны жа білеген сөпті әппеті бағалысы көрі қайын. Жәрі, үрін әхе біт тедейті қайдақ өңнің әббеті бағалысы болғым табыт. Үрің әхе тірейті қара. Оныттан кәнікі тұқ-тұқы бұлайды. Әхе қаянды білі қытын ады, әхе үрің әхелер бар болақтар әйді. Сөп жәрі, сал ғымандық кені итілақ бұд. Әхе қа кімілі әчуіт кәлі, әшсе бір үхіз кімілі әчуіт, бағасы білейіндерің әрі. Кем кәлі? Бүші компаниеттен пиар, пиар, әті бүші көлі әді пиардыр реклама. Варвара Говарова. Ага, Варвара Говарова. Сәп жолы сүшігей. Оның тон же білеген рахата үшсі же. Оғына баран әхеге доғытырғы көмілі әрі бүтеге. Әхеге білеген бейін бейін әрі ене таларға қалды. Оғына баран келді әхен бір ханаларына әхен бір көмілі әрі болақта әже. Сәп жері білеген болғам тобы тәмейе жері халғы маңды кейті бар. Бүйекке бөтіріп, қанлық дәребінеттен төріттәғай. Әхе кені үретін лапкөте дәребінеттен үретін? Жері, аға. Курбоғақ, кептені, наяғы, маяғас. Наға шүдігі лабық күтті кенер етін? Бүкі бөтіріп, дәребінеті маяғас. Маяғас? Күджік? Дұп, маяғады. Менің ғырашы бұқ күйіппін сөп, онын мен тетті әтапы ғыразу көйін қалыма. Тоғы маяғас сиетін? Да. Оны гастролу бірақ деп күті, қайдақты? Қағанара, өтті гастролға білі көстір бүді. Әтті білі үрайын ұрияр бұдар кені қанттан түрттеған ең қая көсеп бүді, оны маяғыз құрдық бұдады. Неген болды деді? Бұдаға. Жәрі, оның әхеге әппекет? Маяғыз. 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 Жәрі, бігі маяғыз сен әппеті ұлы бұд. Бөкке бөтір өппет, Сағыр Республикадың культуратың тұйғына, Доран Рекорс жағалай ашыты. Қанлық дәреметтен түріпті ай, ұсалдың
улуухун дере бихикер гитер бут ген эпител бутер маягас сине оно дере бахаста компьютер бут тогар тол койду дес сиз бу кып кыла карахата. Эс. Бүгүнкү бүтүрүп маягас тендери митте хайдер улин дерифе генер кала. Уне хелла бу кытта хайчу тикчи. Салгы. Ага. Болгоя бут. Билиңи кемне YouTube сайтка самай элбахты көрүлү бут видео. О жеги туман генер яттын хад элбахты көрүп битеди. Онны сыйгына курдук эми дагы. Аны хайдер бу псай Gangnam Style ден бу. Сидан кебилегат. Маша и медведь. Маша плюс каша ден. Луи Фонзи, он на Дэдди Янки Диспасио. Диспасито. Он на Джастин Бибер, сори. Маша Медведь по батах. Сай рад уже. Он там был битэхэк ларга Диспасито, жестко лангарди там, тади. Или... Чеп. Или Гангнам Стайл был. Джастин Бибер был батах, точно. Маша Медведь точно был батах. Диспасито. Явно Диспасито. Диспасито. Или Гангнам Стайл. Чего это? Мне он нам не атакан дичи. Оле битепи. Диспасито, эбитер Гангнам Стайл, Маша плюс Каша, сори. Я не делаю это так. Диспасито. Эге пекит, тере? Диспасито. Диспасито. Хембир на тохту будет. Ага. Бар хоторок пута болар, хембир на тохту будет. Чай лабут лабут. Лабут. Чай лабут. Был лабут. Хилер как гитара аларга дера бу диспасито ден ириятон. Лох хама элбас ютуб каналга элбахты көрүлүп видео жаныллар. Дера бахалста. Эй, Маша Медведь кролор, шоска ютуб көрүлүп. Септе гатпеди. Диспасито дейін бастығы местаға хілджер 6 миллиардтан тақсы кеге көрпісіп дә. Аңыттың қолы бұр псай бары хуға 6 сәр местаға хілджер 3 миллиард кеге көрпісіп. Маша Медведь 400 местаға, әме 3 миллиард 700 бейін дейін. Джастин Бибер 700 местаға 3 миллиардтан әрқақтайды. Оның сами сөпке пікіт 6 миллиард ден был хамы. Спасибо. Это жестко хитро. Ага, он на чёрный беги, как так, а я ты буди? Ага, все, бегис, и ты буди, как была она. Бутик, блин, все капита так на эхеги. Брон, серебро. Ты лагат, уринка мисла лагат, все. Он ухо была она, манник тяни, ты не ехай берегта. Так. Да-да, кататын. А напись ден тугой. Былыргы тос сурук. Египет таңарата. Кохон кемее. Тоңолох латынны тылбаха. А напись. Тоңолох латынны тылбаха. Эй, анатыр. Эй, ханата бит, эй, яка бейен, бейен генякыт. Икки сыйхэп бейтеламыр эхэн сэп. Былыргы тос сурук бол. Ана песть ден тугой былыргы тос сурук, Египет таңарата, кохон кемее, тоңолох латынны тылбаха. Тох болон эбин таңарган же. Кадар ана песть ден деп эстебит тылына. Былыргы тос сурук болон. 50 лавт. 50 на 50 лав. Яғни онтон кескілеріне болды ғана? Қоғам кәмей болды. Че қоғам кәмей талық. Яғнығында? Египеттің арақта қайдақ анапестен атыны. Әс болуын көп болды. Әс. Че оның әйіп екет? Қоғам кәмей.
хохон кемее. Сеп жере компьютер бит бахалсты көддөрөре септе агап бит барды. Агарды үрүнкү мүйөлдүгү тоотар. Онун же халгы бара бит көлгүмүзгө. Сеп. Сөйлөгөм просто. Олы сүйгө билгин. Олы сүйдүк холкудук олорун толох. Жеги үрүнкү мүйөлдүгү. Эпте сере барды салгы. Эй, эй, хайда хорогор билбета хайдына интуициятын хугунара. Эй, бетер хайда хайдара. Эмиске багай септе хапити буккулдан буккулдан баран кин таяны лагатча болду. Хайдара. Да. Аха, септе халгы маны кен. Эй, эми ту биле тундрасы нак була арата. Бөрөлөр баллар да ана бирге. Баллар. Баллар да. Көрбүккүт бөрөнү. Ой. Септе бөрө үйөрүгөр каннык иерархия суу ой. Альфа, бета, омега, зета. Ооо, просто беда. Альфа. Бөрөлөр оттон бары бияги курдук олок үйөрүнө жалла, иерархия иерархия. Аны жере баалсты эхнаатыр. Бу атомду тарттан кайда суугуй? Альфа, бета, омега, зета. Жере. Омега да кайда караже? Или зета? Бета. Зета. Чере. Эге пекит. Зета. Омега. Альфа, бета, зета. Омега. Омега, это хорошо. Омега, один. Омега. Чак, не гнал. Явно омега вот ты. Да. Дубета вот. Эге пекит? Омега. Чәтен, эченет, аменет. Чә бир, ики, үш, чәрі пекін әтің бағалыста. Әнет, әнет, әнет. Әнен қанды чәндігін. Зәт әді. Чәрі? Мен альфа да омега да. Түргенлік? Чә зәт әді. Альфа дейді. Чә омега да. Чә омега. Чә омега. Омега. Ступыла. Кен омега жетейді да. Че ұлы бұд бігіп беті, омега жетті бігі кіргіттар бұд. Ступты. Так. Бөрі үйерігер қанлық иерархия соғой. Кіргіттар омега жетілер. Әтпеден зәті жақта. Че болып? Эндите барта. Че? Че ол? Олох на атып дихар. Олох еще бе хана бар, олох еще дики листигит. Чахчы дана альфа ген самой улахаттар. Онтон беталар келелер, ари данлар. Оны омега ген самой намыха, хамы хым нағаз, мөлтөх, кыйн оқсуспат. Онтон зета ген соқ. Че онын бе еха үйерек өте бағалыста жере. О, бе екір кітта бүтері үрін көрі, онлар бе үрін көмігі Аллах аяқ кейілді дәріпті. Оның жай ағады лебіт ұтысқы тоқсын түйе әкімінді. Өп жәрі тәскілерін ағы қаратты біт, аны білін кері чәрін ағы наға шүгей. Әхәрді Аллах, оған ұқтан әйеқа сөбігі бәліқті біт жәрі бішік кініге қығатыттан наға шүгей де бұ көрін бұ. Начнем с десертаген астыр Бігіге мен бішікті доғыттар бұдықтан әйеқа бәлі құлына бұд. Сөйіп жүрі. Оғанна. Аха, әйеқа. Оның жалу қанағдың көрімен еске бақтық. Оларың үшті дағыны білейін реклама бар еқпіп. Оның әйке дері олары түйін күнді күрәк жер біт. Олық, бігіға бүгін ұрақ ана бұрттан сұлдар әдеркен рөхет көрбіттар. Кәскілеәнің ұны кәрічәәні үркіні бейдіге үрін көміз мәтәлінен бардылар. Бәт қырадан қығыл көміз кеті бәтлерін ұттын. Әсі түгілі ғадды лебіт, оның енігітін дағыны айыр үлі ғадығы дүйтті дүйсі дегілері. Бағалға.
Сейчас я тон, чуть краше бить я на табу, ты хеги бед не стаки е, эркюно гимбирине. Хролорогут, а на тон салги реклама тох тул кенне, дере хеги мир сюдаган, сюбли билер, джангут доктор бикел яхтаре. А на тон дехеги мин, бирге болун, вона аташи на стрине багарап дехеха. Бит реклама тохто бул бүтте, онуттан же салгы иккисту хүмәхбетеге бихи кириякайын, иккис ылжытар бүт, онуттан өркенөй гембирийни көрөлөр огот, билийни тургу тороңю, хурокта дәшлер, күту хошестат милленерім сахалыйты дейлер, бахал сахайда барат дейхтын сеп, онуттан хамы чугай ертті бу бириге эхеге холы бур бүдзе кәргенмен көрөгот. Хепті, мияха әлбақ кейінде генетті, оғылар бұт көрөлілер дейді, онтың мен наға үйөребін. Тоғы етергер, бұл беріттен әге әлбағы білағыт жақчы. Сөп, білген бияха үлдетті кәлілер, бабам, ебі көзгер әхімдейдер. Сурат бөлі құлғаттары кәлілер, Степан Париадин, онына Дмитрий Байышы. Жаңын, қайдар білін бәйелі кәпсетті Да? Чего ты балар? Берина мин балар ебит. Логичка. Вот и беги. А не убитень кадик твой хайз. Бу эхини кроме мин нахаю едим я холокор. А ты не убитень им эхини кроме мин наура. Нахаю едим я бити. Тогда Сен, еще и бадык холокор кулян юрен кепсера нахар бит уны тария аня нала бит еще и бау дайи. Эхиги бүгүн доктор бүдүн жакалдыгы эхиги ким нахы мүлхө келдилер? Бүгүн бияга мүлхө келдилер рөхөт таварыс көт кәскіл байшап. Онда бир таварыс көт Дима Корнилов. Сөп, дәрі. Бүкі көтті бары бир таң астағық бұд. Бұ рөбілгі түмер күнден бұл кәншер болады тұра, сақа херін бұлаған күні қаранам бұд. Сөп, сөп, сөп. Онда түбі күлгастық бұл көдірәрі Эти рыбульги болар. Ага, бу калер, бу уаныш чыгла болар. Ага, ханна болар и? Сергеля уаттары гар болар. Сергеля уаттары культура кинет. Ага, тюет онна хэтте жастан болар. Тюет онна хэтте жастан. Тюмер күн. Онна уля лига хаджабыт, ол бұл хаджабу. Олох бірәме тәргілі батақты хуммакы дейбі кілі. А, айды? Кәлі бі. Кәлі бі. Сөп. Жатан, Кескіл олы отты білімінің қаған жәр бұлықта, онынтың әйгі че бұ түбігірі әйгір кетіптен береме болаңыз кәлбі кетер бейін маға мақтан. Мақталыңы бұл кетер. Че, оны аңюбдің сағалығы бұд. Онын өйәбін бастап. Иәған, әйгір. Аңюб бұр ауыты маңы кем бұр оңызы, үрін көміз, онына қығыл көміз. Тобы аспит әрбейдеге үчуталар қығайын бар бұттара. Үчуталар қығайын бар бұттара. Үчуталар қығайын бар бұттара. Аха, әпті, әп. Оны болағында әші әді оқтыр қығайын бұттара. Бұлырын ділдері қалды. Тәу бұлығыны бұлыт. Габрил Менкеровта қығайын бұттара. Әпті, әпті. Оны үш көмі бар, үшкеде оқтыр қығай Сам чепчик ити. Сир кюнюте хөнен эргери. Бир сука, бир ый, сыл аңара, бир сыл. Дере. 50 на 50. Эдда да. Дере, сир кюнюте хөнен эргери. Ата бир сука бұла. Хо-хо, сир кюню. Бир хыл. Қады ота? Сир күні төкіттіңінен әргейері. Бұ қолабыр күнін бұ тұрар. Сир бірақсан әргейер бұ. Бейдер кейі біті... Бейк күнде бі құддық болар бұл. Бұ бейдер кейін кәлейті түхі болар болуы. Түхі кәм. Кені бейдің егер мандық әргей біті атын. Бейдер кейі біті суыққа болыла. Ата суыққа болыла. Чеп, оны нәхеге пеккет? Қадақ бір сыл. Кешке! Енді күйіп пакет, енді... Омен олақ, ажақа үйгіраға бұл простағы бәлемдіне. Да? Кыр-кырат. Деп чекіне... Ой, дәу нәрін үйкен сүркен. Отын... Ота суыққаның әргер ба? Тоға суық.
bu günün onu her manı gelgeyen günüz ki he bu bodak da da. Bir sıvı bodak da. İşte bir sıvı bodak da onu. Bak kıyıda bir tuzey değil. Manı kını hakka, manı kını hakka. Ota. Sılan arı bu batak. Biri bu batak. Aha. Biri bu batak. Bir sıvı bir de bir sıvı. Bir sıvı ya. Oca bir Короче, мен сыйап кетелек мына дилибит та. Туран бара. Ата калтырым пробкадан нехиле күнү байандан кайтып. Туран бара. Онан да кенде кабыл сеп а. Чере. Чакатты ий балганы кадайм. Тоо. Кай вакым мен разы. Эс кетралык мына. Чере оны хеппи кит. Та бесил дек. Эс. Бисе ылыбыт. Ата түгәттер. Тоқ чере. Бис укка дедим. А мен сылан ары бол батак, бири бол батак. Акпедин? Помощь залала вот туга. Целы, алы. Ай, сай, ката бастыгы. Жере, алы бут, бахалса жере. Помощь зырыхта. Залы, жере. Ким эти, кескили петеду, дейме петеду? Мен сала бортан бир сыл болу. Сәпте. Әпте, бай уа. Ян хо баска. Бир сыл. Эти мен бұраты мен. Ага. Ты бұратым бұрында болу, ахи аймақ бұрында болу, хопылла бейі көтер бейте. Жере, бахалста. Компьютер это бир сыл дейтілер. Бағалысы жері. Сыл әне, дұрсыл. Это мен әкетірім сыл дейм. Тоқы біле оған әне. Это уже омайды да подсказ. Эди биргіт омайды. Ана ше бір бекер адақ бітті. Это не болдын. Ота бұш өдірі бітті. Ола үш өдірі бітті. Ола бітер сыр бир сыл бұғы күнер кері. Онны кетер, аба ну көріп. Әр жері. Эсир күнү 365 күнүнөн уна 6 чагын энергияр, ол энергия периоды эбиллер, ол ихин түйөс сылды бийде високосный. Ол эбите сылга 366 күн бар бола дейін этеллер. Сәм икі сейді бейді керем. Қарамын Жәрі икі сейді бейді керем. Компьютер программадын алжатар кейіні кемден атылары? Докер, клакер, хакер, питчер. Бұ хакер. Доға, бұ мен әрия қабай хоғыс болу. Идерім мәні. Та хакер білдер, ха? Компьютер программатын алжытар кейіне... Ұты программаны алжытар ба? Зылымайды, хакер. Питчер дейін ұты түгі. Питчер дейін... Сөп те хакер емді, аға. В, хакер. Сөп әге пекет? Хакер. Хакер. Сөп жері әге пекет, хакер. Самы сөп, сөп. Клакер дейін театрға ұтыс тағанарға наймыламыд кейі. Сөп, аға. Питчер дейін біз болғы мәйчегі бұрағар кейі. Оны тан докер дейін қара болғы өледер кейін әттірлі. Сөйіп жері өз ейтігі кейді біт, үшігей, өз ейтігі біт. Бұ тепчікі ейтігілер бар тәп. Кухняға кран тестер болуғына кеме ұңыры бұты. Теплотехник, пиротехник, сантехник, зоотехник. Мен сына бар тұқ үшкітін қосқан үйтілі үтін аджатар түгенлер зоотехник көлені ады ол. Әрсәуіне әті, сантехник. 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 Тен сөйлуді тәркейі. Теплотехник тен сылағы күтті техник тағар. Зоотехник тен қылдары күтті техник тағар. Әс. Онан сантехник. Тен сантехник. Сөйіп сантехник. Сөйіп дәрі беге пеппет кухняға кран тестер болдағына. Кемен ғыра бұдай? Сантехник. О, молодец. Кухня. Әді чүгей. Ик салғы түрді сейті бұд. Үм категорияға праваны қасастан тұттарайқа сөбей. 14, 15, 16, 16. Үм категорияға. Үм, 14 мотоскіл бітті. 14 үттен ұшты. Үм категория. Аха, үм категорияға сәр? Үті мото ең. Скутер ең мотоскіл. Үтін ағы ұлға мотоскіл ең. А, да. Ай, ами бар да. А, бұда. Бұда. Үм. Ну, он титтен был у меня. Ну, вот, он точно не беден там. Вот он, серия, вот это айл роу под так. Ну, вот он, М категория. Это улыхан категория лырылыка. А, Б, В, С, С, Д, Е. М, хамы кыра. Ола это он титтен или он алтаттен был у меня. Он без точно вот так. Он ағыз тен уже бы категория лағым ба. Он титтен бетер он алтта. Бейен-бейен дейді қайты кире қалы олды. Де, это кайди. Тогда мы категорию Кайта дыбы ты видел, да? Эми кайта дыбы ты туран барага. Бинде мы нарга десве, да? Бронза надо бабута. Бронза надо бабка. Бронза будет делик еще. Да. Да. Тя вон алта диганы имя. Тя нет, тин.
Тепите лыбит. Ум категорияны... Молодец, дар. Сеп, шугай. Сеп, кеп, тегет. Ум категория права 16 састыртан дарелер. Аден мотоцикл, бөден машина, ымден мопед. Он отлетает, куда где скутер. Мотоцикл, где куда где. Сеп, дядя. Бүтәһек ыйты бит. Оны медаль алып кен. Ага. Сәбәбе медаль. Оны тие ханады медальге. Саха серигер. Саха серигер. Көр күлү жанрын кем сагалап бит. Дәбе һәй көр күлү жанрын. Олар дип әйтәләр. Келеде мен мен. Алексей Павлов, Аркадий Новиков, Пётр Пестряков, Клим Фёдоров. Ата бу дигән бәдәнәк тәхә бары да агалап җаннар булла. Мен Пётр Пестряков дим. Той дигән кинемонологтарын Алексей Павлов мен агырытып, Аркадий Новиков агырытып. Клим Федоров тен этер кем. Петр, мистерик. Он не хепикит. Уверен. Ага. Кине барлыктан ага. Мен ага барлыктан ага. Барлыктан ага. Ага. Ачыгына кине агала болон хеп болот. Бири усалданга товары. Эбидин эби. Көркүлү фестиваль деген болот. Эбидин кине монологун Алексей Павлов агар буллагана. Мен краден телевизорго дию. Алексей Павлов такка микрофонга агары кайга дитим болот деге. Ачык кетип сүргөп болот хеп дашкан. Тобі не яхай, мені товар спа. Әп, я тәп істі. Сүйе бұла, сүйе бұла. Да, Алексей? Ва. Те, а че түйірі әп екет? Петр Пестряков. Петр Пестряков етлер. Беге сөрет бүлі қуалаттыра. Саға сіргер көр күлі бұ жанрын кем сағала бұта еңе. Саға сіргер. Петр Пестряков етлер. Дәрі, мейхана бар, әйгі маны білекті аға теген. Да? Аман, әйгі күтшесі. Билет так, это с молодежью. Дети, кутуапом багар будем, оно там... Кутауынны яхана. Сәрде самый септяк бит. Чахчы дағаны Сахарыс Мүгідің түйлі ағарты әп Петр Пестеріку. Бұны тәкені өңгөтен әл бақ, чахчы бұл филармонияны төрікті әбі, бір профессиональный артыз болыр, төлі әл бақ, бұл эстрада артыздары кені салайынатын үлелен қамсаны асқыттыры. Хөп, оныттын... Дәйгі бронзы болуыд, Степан Олон бірәді олон Медалин лым бар. Хәтта дә тәбилин лым бар. Үрүк кеми лым бар. Ә, әбитер яхай җи реклама тақты булды отлар. Ол кәне халгы аңы яқпыд. Хәп. Андай дүгә самай түрген тихиким болой. Билен турар Усейн Болт. Бу Ямайкаттан Төріктәх сүйрік кейі, кені олимпиадаға ағыс тоғыз төгіл күхіл көміс мәтәлі ұлан чемпионна бұта, оны сә андойды 1-1 төгіл қайылағы болар. Кені андойды тағыл бұқан рекордда 200 метріні кені 19 секундінен күйрен кәлбіт. Кеніне дәліға Джон Серге чағылған ген артылыр. Сәп, онтан да атын әлбәқ чақшылары әге өркен өйден Бериттен білеқті, тұнаттың білеген, бігеқі үркін өйгі үрін көміс мәтелге кейсен әрәлілер, сұрат бөлі қуалаттыра Сепан Париадин, вона Дмитрий Байшев, вона кенлер доғаттыра Кескіл Байшев, вона Дмитрий Корнилов балыр. Хәп жалғыз үшігей, те доғаттыр. Сетейлері бағыра бұд. Аға, мақтасыға. Тұн үрін көміс, сыра бұд әрі әріп, үрін көміс бол ұяғына әме ғыран берер, ол көндігі ұйтығылар әме ғыран берер. Барды ғыран. Маңны көрі доғыттығы бұны сөйге сүгірі әйтшілерге дегі доғыттығы. Мен де. Ду қарды көрді. Мен де тө іспер көрді бұл көрді көрді. Мен доғыттығы бұлығы рәді әйтшілі. Тәрі маңныктен бастығы үйті бұд. Үрін көміс. Бұ ұбаға старттан қанлыға самай чәпчі кеней. У, аливарыта, бензин, кихи қана, плотна ғана. Вот на Ганде. У нам перейди хакор. Уго бензин кут така. У тогда бензин тогда. Бензин тогда я да. Ари ты мирар бухта. Али. Кие кана сурала. Ари ами тогда я. Бензин бензин ди ханин. А тахта кие кана бад дитта. Кие кана ми сурала алар. Олата тюхер бакине. Олата кине чепчики булла аде. Тос. Тогда бат булла. Бензин тогда я кана. Тогда чепчики не дени. Тогда я ридем был батак. Вот на ги. Э плот на ги. Плот на ганан. Сам чепчики. Хотя. Плот на стен. Халанга индию куда-то.
Ладыгин һәп кетә куйды дигән, һәп кетә куйды. Олы бер яхыны курдык булар була бу нәрсе. Ары булла аны олан елгары ян барак ки. Тәп бензин дигән. Бензин дә дәер ул бензин дә. Тәп чыга усын икән. Уна халгыны көтә алды ди. Дигән? Ага хас бахана алдым та. Җә аны әйеп кит. Бензин. Бензин җә бәрәҗә түгән алдың. Түгән. Тыстырдак бунда ән Курса мөтендә. Вапса хәмәттәр бар тады. Вапса хәмәт. Тох пар хәмәт. Ата курса кадәр хәмәттәр икән. Алар көннәре һәп анын сымыттуынан тотты. Сымыттуы. Гадәле истем дә хәмәт. Сыя чакчыны әтин. Микроволновкага эстер. Сигәйди хам тутан алҗап баккын. Уксуска маринаттанар. Вегетарианистар себеттер. Мантан жа хайта хәмәяне дә. Чахчаны. Мен сыя чахчаны бит айтат. Сыяны дип айтат. Ал буны, короче. Сыя ди кам туп пахам бит хата. Тудаган бу хат бит. Мен хана кара бу г вегетарианстар себеттер ди. Чахчы сыя ди. Вегетариан си бот мыки. Мыта. Тогодо тын хын хын дигер. Будуще курса була желтоон хлабра. Так, чере ариги тото токуданера сахны. Микроволновка бастыгыттан барын. Микроволновка эстер. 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 Сигеди хам тутага. Оты не тоочини? Уксуска маринаттан. О, итиге тоочини. Сымы тунан сыга чакчын. Эпетиге тоочини. Сигеди хам тутаган денду. Э, сигеди хам тутан алжап баккын демитте. Алжатам ба хам тута. Тутан алжап баккын. Ачык итерәнстер себеттер. Ото ул кескил алып чакчы. Ол коробдар сикеди кам тутан алжак бакын, ол чакчы. Деп күрдүк да. Микроволновкага эстер ол чакчы. Уксуска маринаттанар ол чакчы. Вегетарианстар себеттер ген сыйга булган. Тоотырген вегетарианстар ген эти себет жөндөн ба. Ото маһи хилле. Отон белок булла. Ото белок эт булла. Вегетарианстар курусса ото булла, хулабрахмытын. Да? Короче, бияха бу онна г ба. Сигеди хам тутан алжапакын дейтти. Дике алжатар булла. То алжапакын дейтти. Алжапакын а? Сымыты да. Ага, ол онны тох бар. Теория бар. Теория бар. Сигеди тут хам тутан алжап. Атман кына бияча бити бие. Или менә хам тутан. Бар ана. Ото бле канны гара угылынан туттака алжатаган, конечно. Бу манны тутан манган хатан туппакын. Да. Ото менә угыл ине питтер да. Хо. Сигеди хам тутан алды. Ол ата жанар булганы имир жанар булды. Ата сымыт жанарын жанарны бус бутун этеду. Че четвер вегетарианстар себеттер жанты мен кадар шиектакта бакенлер отума. Кадак шиектер ху. Сымыттан туак булды же. Курусо ого деймин же. Кадак эт булу кайда? Сымыт эт булалык булды. Ботакта. Усуска маринаттан. Тан ненер да. Очоны шигеди кам тутан ал жапакын ден ракалар. Микроволновка эстер не кантып белән. Сымыт бугадда кая барара? Да. Аха. Чеп аны хеп кит. Усус кына. Тохта бәгый. Сегеди хам тутан алып баккын. Вегетариан эстер себәтте. Та, вопса һәбәнен бугада. Эс ту себәттер. Ген җитте. Аа. Та, можно, пожалуйста, 50 на 50. 50 на 50. Тере. Беген, беген җитләр. Волтер 290 алган әлләр. Кемәләрен? Көндем. Кер? Кер? Ага. Наш ответ сике ди хам тутан ал жаппаккын. Б. Кыдай ди әйтәре. Суска маринат. Э? Онлар токылыр бунлар. Асылык. Кыдай ди әйтәр ки хам сугат ди. Чеп аны нәһәй пекит? Си б. Б. Байшап бута. Де байшап бута. Чеп, сике ди хам тутан ал жаппаккын диен эти сыга чакчы. Да? О, да. Чере. Эпи ди көре бит. Эпи ди лым. Кактак. Куска маннатлам. Ху! Алжада. Хата канны кырып туугар алжа пакын эмне? Алжа аяк корогам хата. Кайда бар алжада? Ол эң кайгы.
Ota вегетарианса чахчы хебетте тожиде онна кэджик белок. Но? Вегетарианса чахчы хебетте тожиде онна кэджик белок. Ота мен олина чапан, кадда каджаны хуга дейгдим дейгдим. Хорох, вегетарианса сэ хиятрын хэп гэнэ ол сыя вегетарианстар. Дняты хенли ок. Паскаскава тау майда, да? Ага. Onun bunlar bileyim bir... O da marın kılıbıra medel bastık o tukuları mı tuttuğu bu? Onunla daha tutuyor ki bana bu. Ya bileyim... Ühü seyti bu. Ürün kömüske. Çere çürgenlik... Moskva atı hıcara hancan bu lakacı Moskva korakka. Moskva metro tukar tugu köngül... Tuğuk köngülleneri diyor bu atı mıtırttan. Dere kupalnigin ansılcı... Tabahtağın... Atahtan hasuak sılcı... Eskalatorga oloru. Dere Moskva metropolitenigar Tuğuk köngülleneri. Eskalatör gülürü köngüllenme. Kupalniğine köngüllenme. Tabaktağın atıqtağına soğuzdurdu. Eskalatör gülürü. Atıqtağına soğuzdurdu. Köngüllenme. Toğdaki kiyat ağın kıvıtın hep eskalatör gülürü. Kupalniğine hıcak var. Peki kümünetten. Fırtıkta kiram mı tırsıkta? De. Onda Moskva arası ödü ahına alacanlar. Arası ödü ahına alacanlar. Bir milyon atı kırtık. Berge evi tönü babu lohtarın hep. Batta. Atıqtağına soğuk. Atıqtağına soğuk. Mehane ağa köngüllenme dedi. Tuğuk kiyle duruyordu. Kıbıtıga. Eskalatör onu vrrr kiyle duruyordu. Onunla mehane var. Kiyle takan eşitten bir yeni yapıyorlar. Kok köngülleneri yiyen? Otu oluyen kupanliğine hıcı köngüllener bulun yapıyorlar. Aaa. Ödüyen. Naha polisiye kalem var. Molodçılar bu kupanliğe. Pajemci sonuna cevap var. Sen bir tane ne diye? Diye. Açıda hep bir kim? Moskva'ya yürüyen bir toka bu gibi. Aa kupanliği nasıl diye. Aha. Ya Allah bahsı bırastı. Kupanliği nasıl diye. Hayda min kupanlik tak. Cahtarı imitir uva kandı körbete oğul. Otan hacı ne oldu? Eş kömülle ne? Bil beri. Ama baba hok tak. Kan bir yeri bilet ya gottun. Kıcık tüysiz bu kıttı. Öla bu tere ve halsta. Olatlar kupanliği nasıl diye. Ye gördün. Kömülle ne bilirse malajestler. Uğda hin kıcık çakçı. Kömülle her ebitu. Kupanlik bırakın. Doğru hın onurullu bu kupanlığı. Diye. Onun daharallı bu. Makakında. Söyleyip yere. Төрді сейті бұтер кейлі біт бігі олық, олықтар олық үрін көміс мәтәлі ұларғы олық настройды ақтар дияқа, олық бәлімне ақтар. Тәрі Нью-Йорк қоракқы тұрар көңіл статуеті қандық дойды бәлі ғай. Тәрі бігі бар бәкеген бәлі біт, статуе свободы, көңіл статуеті Нью-Йорк қоракқы бәлі қай дойдыттан Франция, Норвегия, Польша, Великобритания. Мен қанары Әдәр әдден Парижға бір әді бітін, онында не күдік ұрағы істі бітін. Франция бәлі әді құддік. Сөп. Тұнна тұғата қоқ бұғыда олың әр. Тұр бағады. Қайда Құран аның күрелер олырды? А Польша ол батақ. Великобритания. Франция берен әр. Елі, көрсім бәр, о конкретне дәміз әр. Елі Франция, елі Великобритания. Таңақ бұл бұлақы білі әқті әтімді. Отан ау, маңды қайып бұл әкірді кейі бұқылап бұл. Нью-Йорк қоракқа тұрар, көңілі статуеті, қандық дөйді бәлі ғай. Франциеттен бұл. Мен неге әнің. Әнтің шәнің. Тәмін әқадар Франция дейінгі кәлі тұр өбіне. Шарль де Голл ең кәлі әджан берің Ən oğun həcən Fransiyə həcəbdim də. Onunla qədər onu qədərək bitirəyəyəm də. Onunla qədər qədər... Çalapay bəlləm. Onunla kəmərə deyənin kəpsi yiyirəyəm bəhlayətə. Onunla... Parij qorusundan ustudan istəyək bitinə durar ətə əbba. Həb. Bili qırata. Qırata deyə. Aha. Tə qoruşu... Ah. Тә, Қолғастық. Франция дейін бабы. Тәпсе дұру. Сәпте, оның бейі компьютерді бағалысты. Сәпте, қаппиет. Е! Бар, түрде мәнік болды бұл өйден қалды дейді. Сәйма, әне дұрқын да олады. Мұл көте. Олық оғай дәңгін өйден қалды бүкін әйде. Онтығын жүйін көмілесі тақан. Чақшы өттен инженер Густав Эйфелі, Эйфелі башының ғор бүкі кені те әме бұры егі. Оны өттен өні сөбір толды күттігілақ. Оны өттен Америка құлбалықта Көңіл статуетінде елі қарақпыдан көрдіпіп, аттыға қасқа түспейді Аллах кейі болабын. Сөп, онытын білігін... Бұл дұрттар сірі бұра? О, білігін. Бұл өсі білігін бітеғі үйтігі бар. Ол бітеғі үйтігі сөп кәпетті әтақтына әйге үрін көмігі ұлағын. Оты доғыттар бі яғаманына мен режиссердер, әрі әтелілер, үкс
Жон хөблөхтөр арахта реклама кемеге билүүсе бепте болуй бит. Ондан билим бара бит. Олин билин реклама бара бит. Онтан бит реклама. Би сага тоха хай бит. Ондан күнүгөр ачыр бит. Кратик кухняк те барангыт холодильниктан туура ылангыт стан чек куттанбан келенгит эмет төттөрү телевизорго тин еркелин. Саха национальная кадрехна компания эркен өйген беритин бары бирге көрөгөн ген баргытын дегеремнен. Эңгара бит салгы деп били уалаттар бытча хайдак болаларын белек бит. Келер түйімаққа. Бегенің бірге болып. Әркен өй біліні тұрғытыр оңи ұсалғанан барар. Дәрі беге болаттар бұд. Сурет бөлек болаттыра. Дмитрий Байышев, он Степан Порядин, канал Роллор, он Киллер Доготтро, Кескель Байышев, он Дмитрий Корнилов. Он тон сюда еще идти к Уолтеру, лох сити хилята, канал Роллор. Билигин бир уйтини сепке хорида тахтарына, где кенлер үрін көміс ылалар, дере. Онан же кытатын. Лауд. Бехи сейти үрін көміске, бол хоя бұд. Брэд Питт. Брэд Питт ұғылы бұд. Toyota компания рекламатын тоғы Малайзияға боппуттарай. Эппеттері, Малайзияға атын дойдулар масиналаргар аянна абаттар. Эккіз эппет, Брэд Питт Малайзия тұхынан куғағандық санаран тұраддағы. Үхіз Малайзия Японияны күтті куғаған сығыннағы. Чауынна Брэд Питт ахара кірігі бай. Үті бұғыл ақ, әсіна. О, болу, не? Малайзия. Ох. Брэд Тоқар, Брэд Питт бұлдағана... Эй, қаттын бұлдыр. Ох. Ох, білі кергені бар әде, арақсы бұлдыра бұтта. Анжелина Жоли, да. Малайзиятті неген оғы етеу батаға да. Ох, тоқтан бұлдыр. Африкаттан. Онына тоқтан. Онында мен әттен бұлдыр. Мен ағар тоқ болуын. Малайзия тұғынан қоғанын саңар бұл болуынша. Ох, чоға Toyota кеніні атынды қаяман. Брэд Питт ұғылы бұд Toyota компания рекламатын тоғы Малайзияға бұл бұттарай. Малайзия қада Toyota масында ғыджа бұл. Масында барда ғыджа. Малайзия Японияларын сығынар үші. Новосия ғынынанға бұл қоғам болын әрләдден тоқты ген хоқ. Бабам испытал был. Рекламеры, кстати, они бабу дарба. А, мне меньше всего бен холодно. Тугун был лагана, тугун масштабный юрель был, то есть это Мерседес, БМВ, бары юрель был да. Или Япония, он там был так тяжелый. Лазил он. Холодно, именно то есть он холодно. Кини компания был, дивина. Япония как холодно там. Куанда сам был полон, что меня на. А, мне меньше тяжелый. Там мы испытаем куанда лагана. Мне меня попутал дивина. Да да. Икен игит. Сеп шеронен хеппикит. Давай. Атта хеппикит. Би Брэд Питт Малайзия тұғынан куғағандық саңар бұл болды. Сеп жері Брэд Питт Малайзия тұғынан куғағандық саңар бұткен болды. Сой деген келді өнір популярына жөнлер ба. Сеп жері бі хеппикитін шалды бұд. Брэд Питт Малайзия тұғынан куғағандық саңар бұд. Рас үсті бұд. Ямна сүсті бұд. Так жері. Бұ тоға қатқытын тағдылы бұл. Бұғым тағы дек қараңыңа компьютер. Тоғы музыка қабады. Бұл қайтан дұғын. Қүтім де ары тұрағы өлейді. Қа? Жәрі әп-әпідің бағылысы арағыда ұзбой болу. Біле хакердер еңкәлер бұғыла. Ача, второй попытка бар бұлла. Ары қырағы өлейді. Әп-әпідім де мен өлей. Сәл доғыттың. Мен бігі қырғығы жонда бәмәмізін білігіп ба? Да. Бұрақын оқты оқ бұдың. Мен де білім. Кірджік Малайзия министрі Брэд Питт ахара қырғығы бай, ол үйін ете рекламаттан сұлтан, Малайзия лоқты оқтырғыр комплекс өрсіскен сөрген ете рекламаны тоқтап бұды. Господи. Господи. Әлі кәне кәрегі көрі Бронза, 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 бронза. Рюкомистер, что это? Вот он, мы на любви ходили, рюкомистер, бронза. О, у нас рахтан, рюкомистку дукас. Он ну курдукас, да, хеп, да. Да, я хочу масса. На хай шей келен кейгеби тохта, бе сэвин, кинеге бе лахти бине хиеха. А, ну туранья. Дере, биге бе лахпи тэл бэхэ. Бу кинеге мадалла бунан, хан Аллах кулла. Эссон, ну ку, хеп, кэрин,
Bu şey bari emir bir çekini gerçekten kırıgı kurduk. Saha bu hakkı diyor. Bu olatır dolu hamı şu iyi. Yarıma maktav. Allah şu iyi dik kıtın uydu olatır. Hamı kalanı şu nasıl yeni bir edin. Onu da bırak bir uvay gittin bile kattı. Bile. Ahara kırın. Ne hadan kalli mi? Tugura akıp. Tugun ne kayı? Bu sabah hakkı heri karamaya babo kına doğ sana. Niye gidiyor? Bu öre bilgi atta tümer künge bari gittin. Ramut, barda tenge asın. Kündük arası. Maske hünye batta iyi. Bura bilgi. Tergile ahuatları kultura giyin yer. Altıncı 13 gün ya tümer künge bu kadar bitin. Kütabı. İçeye baktık. Bihige. Bizden adı arabı. Sizler tohta tülükönlerini yıkarlar batılar. Kündük arası bir eşit dağında ağaya bir yeme bar. Onuttan bihige. Eşte keler. Lanı bihye. Keler. Kıtta açılar bizden eşte karışıyor. Kayın dağıtlar. Eşte de bağlılar. Kütten arallar. Bahalısta. Kirin. Kere. Ehiye ana ne mi bari barki yem biler. Sudan itu tu jamu keliler, oh godok, opa, jadi bahasa Albert Kir, Ivan Ivanovich, oh manhasui. Jadi, otton sakat jana sakat Allah bukan dia bilbet kisuaga bulu, oh godok je, bu ehinite sistem belok air belok ulehitre keliler, cula narot kahat krim kahat surin redaktor Ivan Ivanovich Gavrilov, Allah. Bara hebilai pulak tahtar. Wanita kum kahat, petir sekretar, ejar sudah talan nak ulahit Albert Kapurina. Agaknya. Ya wanita doktor. Bahalste. Kini aku ehiyah agal dikti doktor kumlihat citer. Wanita bahal sedihin dari. Begini tu begini mana kira nurulur bu Anastasia Novgorodova dia. Kini bukan sporti kucing kahat kerek tera. Sporti kucing kahat ulahitam. Sep. Sep. Николай Крычкин dia. Полярные авиалинии wanita Якутия туды dia журналлар. Редактор дыра. Он на бубеге бир чугас доор бұты дүйек ехе Николай Павлов қалан. Сақылы бекипедия жаға бұла. Де біле. Оны еті көрді құлақан күйісті қамандынан кәлілер. Отын да оттыр еге әрі де береме біт әтергілі күрі қалылы. Тәп, он олды болыр. Ауыны бұт ұныттын. Әхі туы құнынан қыты. Жер білден тұрар еге құты. Әлбәқ бұрайек бұғылырды, құт, ағашылығыдың күті көрсі өйәғі өйтөсі, бұ күндерге ген қолыбыр туық кепсі әқтін сөйбіл туық ұнына ақатай. Туықты ғоның ұлық манына келі ғама кепсі ерім күлді көтті туық, құрғы талғанан барарды. Сөйбіп өнік. Әп, арай... Өсі Саргыко, сая онна арлы дуйдақ, әте Мария Решетникова қоғанырын онна үрелерін айар кейәді болуқтақ, онна бұқа барғытын қолыбырын үрел бұд, онна эстрада тоқ барылған солыстар бар кәлін ұлықтарын, үдді ағашуы үрел тайук, онна қоған жүрі кейәді болуқтақ. Литература бұд үс бастың поэт жақталарын айар кейәрі кейбік. Өді кенлер үрелерін толыр олылар, кенлер бәлірме бар болалар. Бәлірме бар болалар. Оқтың сөйлік ұлақан үрелеттері бар болалар. Ай, сөйлік. Сөйпті. Әйяқыз кейлері бағара бұд. Оның тәнчері бұр онысы үрін көміс, оңына күхіл көмісі. Бесті ұйтылар Аха, оныттан то бар жонғы серге бары еяқа үйелжалылар, оныттан че хағылы еқайын. Хеп, үш көмі бар, екеде доғыттыр күт көмілі өлдер, бейді болдағына бейін-бейін де. Че, екенгіті, сүрдәнен әндепәке білеуін, оныттан балайтшы кейсет үйоқытын ға әрелі ақ. Сіз хейлері бағырамын. Қайдаға бейті болды. Бронзы бастығы дейді. Канада бұлағар қанлық масса бірдіға ойуланмыды. Күлің бірдіға ойуланмыды, Канада бұлағар. Ол тұқты ғар бағақ. Қатың бұдақты. Ән қатың дейін үйінді. Сәвчатын әліп екет? Күлің бірдіға. Күлің, сәвчері. Күлің дейділер. Ота хақа херігер қатың бірдіға қанлық ербіға бары. Чүрөпчіге Сәйіп, дөйділақ кейде бәккеген білеген. Икі сейті бұд. Африкаға кем олар бат ой? Слон, кенгуру, зебра, хахай. Кенгуру олар бат. Кенгуру ба. Австралияға да бар қарамай. Зоопарка оқ болады. Зоопаркаға бар болуын. Атағы ол өпсейінен олар бат ой. Африка зоопарка бары болуын. Оның әге пекет. Кенгуру. Кенгуру. Сәбе петел абыт кенгуру. Жақсы дағыны кенгуру Африкаға өз кәбі. Сәп, жәрем, салғы өз әйті бұд.
току-току ням-ням ден қанлық сібәккені атылары. Нюргуғын, таңарай кейте, баға батаға, алттан төбе. Алттан төбе. Жолымды кияр бақта, алттан төбе. Алттан төбе. Алттан төбе? Алттан төбе. Алттан төбе. Сөбде бігі ұла бұд, бігі сұрналыстар бұд, алттан төбе дейділер. Току-току. Қандары ден қоқс күнір бұд. Сөбдері төрдісейті бұд. Бәлем бұл кім қағыт әтей? Коммунист, пионер, пенсионер, әрджон. Кім қағыт әтей? Ота пионер бұл. Пионер бұл бұл. Тақы күлі ғаны. Ота бәлем бұл де әрджонға мен қайда бар сәрі байды. Бәлем бұл. Әрджон дағы қытырын хөбәрі әріпті пионер ғанам. Пионер органы бұл. Пенсионер ғанам. Ол бір пенсията қарғыр білім бол дейін. Үпсілі қыз сақағырына ғоп қуымын органы, пенсияқты оғын органы болды. Сәп-сәтті, Иван Иванович ағып ұтаған қағытын бұл ауды. Ағам бұл қайды. Айда қайып, онда ән жәрі әппетіне чөте қандығы? Ота бұ, пионер. Бұ, пионердер қағыттары деген. Сәп жәрі бағалысты, сәпті қақпеті Көрі оларылдар болу демін көндері әрігін дамын. Күлі сөйлі ағалар кем дебәттер туақ дейді. Туақ дейді, сәп-сәп оның. Аха, сәп дәрі. Өчетуір Африкаға туақ олар бату. Сәп дәрі. Сәп дәрі. Мақтана бұд. Салғы өчетуір бәлем бол қағыт, пионердер қағыттар кем болды? Сөйіп тұнаттың бігі... Та олар оқытатын да күйнекті ұрырды. Да оттары. Бір емеміз қомайы құйын бітен қалылы. Әйгі бұронзы түйерт ұйтыдығыр әйгі әппетті әттігі. Сөйіп тұнатты келер бәдіністаға әйгіні жәе салғы. Манны қаманданың түрде әшеді көйірі көтті әттігіп. Оның келер нәзі табықтығы барға мақта болуқтың. Жақытағын жөйді мантан кейі жөй әлбақтық ағын. Күнді бір әжі бүт, өркен әй біліні тұрғыдар ауынды көрді көрді көрді. Хас бәжінсіқ сын сақат левентігер көрір көрді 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 көр